Lambek-lambek dulu. Lambek. Yung. Turun aja ke bawah. Turun. Kau mau maulah. Tapi ndak maulah aja dulu. Tu maradah dulu, duduak, Pak. Ini tu pun dulu. Sikit baru lah. Kapan dia, Pak? Kedua. Tu kenyat. Lah. Itu. Dua, dua. Lah. Kamu bawa kain. Iko ya. Turun dulu, Pak. Siko nan dulu, Pak. Siku jo kuduik ya. Ya. Habis kawan. Ya, ya. Kecil lah. Ini duo. Lah. Lah, mana ni? Ini duo lah, saya jalan duo. Apa nama pangkanya ya? Oh, sekolah lah. Pangka lah. Kocek, kocek. Iya. Bawa, bawa. Bawa. Jo, jo, ni, itu ke muko. Nah, nah, bawa. Iko ya, iko ya. Bawa, bawa, jo, jo, ni, iko, apa nak itu, nah. Jo, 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 bawah, and then. Ulang dulu. Nah, kan bawa minyak tu. Oh, oh, gitu. Nah, nah, tu kemari iko ya. Pokok iko yang mudah ni siko jadi patah. Nah, iya. Nah, kalau itu kan raso kan? Iya, iya, iya. Nah. Ibu itu siap dia mudah. Iko, iko, iko. Iya. Ulang dulu. Nah, ulang dulu lah. Bawa minyak ni. Kasuak dah, Pak. Hah? Mari. Ya. Minyak tu langsung. Hah? Itu lah. Minyak masuk. Kasuak mana? Ya. Bawa ke kida. Oh, kida. Oh, iya, iya, iya. Kalau di ateh, saya bisa jo, cuman ndak. Beko caro lai. Iya, iya. Jadi, cek, coba. Dibuka suok dulu, baru kida. Ya. Buka suok dulu, baru balik. Ya. Kalau tutupnya, den. Ya. Iko kudo-kudo. Oh, iko, ya. Iko lah, ya. Indak jenis kan itu. Iko, Pak. Ya, ya. Dikarai patah dulu. Ya, iko je lah. Kenyak dulu, bawa ni. Jadi, nah. Mari. Mari. Bawa kudo-kudo. Iko kudo-kudo sekali. Iko, iko. Iko, Pak. Ya. Ini, iko. Jo, jo, di siko. Jo, jo kuduak, Guru. An badagok je tu. Badagok, itu badagok je tu. Bisa mangko marandah, Guru, tu lah, marandah. Randah, lambek-lambek, randah. Takah tadi di siku. Di siko. Lambek-lambek bawah. Lambek-lambek bawah lah. Ya. Ko caro japuik nanti, Guru. Ya. Oh, kau dorong lagi, Pak? Abih main guru ngah, ado kabek lo guru. Oh, makanya jadi galuk pi, lalu kini dah lamo kan. Jadi, nan iko ko namo apa, nan bawah sini kah? Tambuk ujuang, tambuk pangka. Tambuk ujuang, tambuk pangka. Ujuang siko pangka, pas kali, ujuang siko pangka siko. Oh, pas kali, Pak. Nah, lah. Ya. Nah, kemari ya. Oh, berarti tak elo ni kalau layok tadi ndak, Pak? Iko ko tanun ni sekali guru. Iya. Kalau nyo manggarik jo, takuik wah, manggarik jo, takuik wah. Iya. Manggarik kalau mah, tu dirasa-rasai kan tu lah. Ko latihan. Iya, ada ujuang apa? Iya. Nah. Iya. Nah. Oh, dah tahu lah ya. Siku, siku dia. Iya, iya, iya. Oh. Kenyak tadi tu. Yo. Nyampek. Nyampek. Kalua ciek ka dalam ciek. Nyak. Nah. Tadi kenyak. Nah. Ini buang suok, ini buang kida. Kida buang lah. Pokoknya. Ya. Jiku saya. Oh, langsung ni, Pak. Ndak ado bawa dah. Ndak boleh. Ndak boleh dah. Langsung sana. Bukan tinggal rese-rese saja, ya. Iya, iya, iya. Makin marapi, yang bawah marapi lagi kok. Iya, iya, iya. Samo ya. Makannyo samo, makannyo tapi samo. Buahnyo beda. Kiri kanan. Kiri kanan ya. Suok kida samo. Jadi, intinyo siko ciek, siko ciek. Iya. Siko ciek. Tambuk ujuang, ujuang pangka lua dalam. Mangko ampek pecah. Tu pangka ko barapo, Pak? Ampek. Ampek ya? Inyak duo, inyak duo. Iya. Siko ciek, siko ciek. Nah, ini. Ya, bok mari. Nah, iko ya, ke kali. Ya. Ini. Kali payah kek kali ya. Pas kito taruih di dinam, ya, Pak? Iyo lah, pada amanyo, nah. Iya, iya. Dulunyo mangabek sudah awak ni. Iya. Mari lah. Tu di siko kan. Oh, iya. Kan indak arek lagi, eh. Kapak je, boy, guru, eh. Hah? Kapak-kapak je, boy, di bona. Aku ni unggan namo, eh. Heeh. Inggan. Inggan. Iya. Siko kan bainggan ko? Inggan, inggan, inggan. Inggan lah. Inggan aja, boy. Masuk lah, masuk. Masuk, masuk. Iko bisa digeser kan? Iya, iya. Marandah iko geser, bro. Oh, itu kunci, kaki kunci, Pak. Makin kudo, Pak, samakin dia pun kudo, kan? Nah, ke pangkal, eh? Iya, pangkal, eh. Nah. Ampek lah, Pak. Ampek lah. Alah, sambal gadang tu. Nah, apo dah? Anu, Pak, ya? Sambal gadang tu juo. Gadang. Nah, hap. Oh, oh. Nah. Sambal gadang salah duit, ini bisa iko sajo. Iko karang balakang tu. Iko ado, Pak. Nah. Di pakai rabun kedong namo, Pak. Nah, banyaknyo ado sako. Iyo. Mirip lah, nah. Iyo. Ini bambu, Pak. Iyo, itu sambal gadang. Iyo. Ah, tunggu dulu, baliang lah. Lurus. Nah. Janji kau ni. Kau sembarang lah. Iyo, bak cakap tadi, iyo. Ah, aku baliang. Oh, kabek undang lah. Aku baliang, Mak. Ni cakap tadi, iyo, ni kau. Ndak, kau tangkok undang dulu, Pak. Kau dulu, Pak. Baliang tu jo. Baliang, Mak, ya. Tu ni. Yo. Lai. Pangka aja lai. Ha. Yo. Ha. Nampak, yo? Yo, yo. Nampak, yo? Cerai. Cukup. Ha. Ha. Ko muko balakang namo nyo. Ha. Wah, namo pi ko. Ini, ini samo. Ini cubo Bapak cubo samo dak ka bawah? Ini awak pakai kan? Ya, cubo. Cubo. Oh, itu patah di ateh, baliang di ateh sana. Yo. Baliang je namonyo. Ini siko cek tadi. Ah. Ndak, kalau awak kan nak badagok je diambiak. Iyo, kalau yang awak makan, Pak, cuma awak tukar je, Pak. Awak tukar pakai je, Pak. Oh, tukar, tukar. Kok, Pak? Kalau kancang urang guru, dulu urang tahu, dulu sudah guru. Iyo, iyo. Pas sudah ya, ya. Ndak, kok. Nah. Nah. Hop. Dulu lah. Nah. Nah. Ya kan? Oke, oke lah ya. Nah, makonyo jan manggantuang. Makonyo jan manggantuang mameh-mameh, baru duduak. Pak, jadi mati di bawah ya, Pak? Kalau di bawah habis main ni. Iyo, jadi nak habis manggantuang ke bawah ya. Di bawah. Makonyo tumpang suduik. Oke, oke. Oh, nan baliang tadi ya? Nah. Nah, cubo, Pak. Cubo aja. Cubo lu, Pak, Pak. Yo, tangan Bapak ni banyak-banyak. Yo, suok. Apa yang berkida, kan? Tetap aja, ya. Berkida, Pak, yang berkida. Nyo kiri kanan baliang samo jo apo tadi? Oh, dah. Oh, gitu. Nah, kecil kan? Ya. Nah. Cuman samo tadi berubah sih. Oh, iya. Perbedaannya tangan tu maksudnya, Pak? Ya, tangan maksud. Yang kaki dah, ya? Nah. Oh, iya. Cari lah tinggi dari urang dulu, zaman rendah, anak ambil dulu. Oh, tinggi awak tu, ya. Nah, dapek baru ke bawah. Nah. Oi. Dia mah pon baru dia nak kuih nyo di bawah. Tapi kalau dulu awak kuih urang. Nah, apa sih nak kuih? Mana sakit mesti nak kuih. Dua, lah limo. Nak teh cik dia nak. Itu samo gadang. Gadang. Samo gadang tu itu baru pulang. Nah. Samo gadang ni bisa iko, saudara. Nah. Nah. Aku bisa aja kenyang. Bisa aja kenyang. Oh, iya, iya. Jadi fleksibel ya. Ya. Oh, tangkok ujuang, pangka, baliang. Ya. Lah. Ya. Dakan. Nah, aku dakan. Alah. Alah, Bapak. Dakan. Dakan. Alah. Ya. Nah. Kalau di urang tu, baik ko cik dulu, ya. Urang kan, kan itu arti. Iya, iya, iya. Nah. Jadi, mari pakai ke bawah, Pak. Itu nan dakan. Nah, lah. Kan ambil tak iko kan? Iya. Nah. Kalau di urang kan bisa dibayar dulu kan. Iya. Cuman di urang tu ndak rancak bayar-bayar. Wah, nak main bayar, kan main batah. Mengunci ya. Nah. Baliang tu banyak tu. Ko baliangnyo ko. Ha. Ha. Baliang teh semua. Ado lakang cak. Iko dia nak tinggi sini, guru dia tinggi kan? Iya, berat, lakek, berat. Lakek. Nak berubah ni. Tujuh. Tujuh. Ko kukung batak. Nah, ya. Kukung batak. Nah. Nah. Tu kukung batak namonyo tu. Ya, ya. Semua, Pak. Seluruh ya, semua, ya, semua. Seluruh ada, semua. Empat ada silat, empat ada silat. Kukung tu. Nah, kukung tu lagi tu. Nah. Patah itik. Hah? Patah itik tu. Ya, ko kan bisa dikong. Kalau di kira pun patah itik namonyo, Pak. Kabek sabalah. Kabek sabalah. 49. Oh. Oh, banyak pun salah. Iko kabek sabalah ni. Kalau urang gilo kan bisa beko ni. Iko urang gilo apo yo? Nah, nan tadi kungkuang Batak tu, iko kabek sabalah kalau di apo kan. Ini caro biak, Pak, deh. Sabalah, Pak. Dan juga tetap beko, ya, ya. Yo. Tolong tangan ambil ni. Iko diganja. Diganja. Kalau ndak diganja, iko sudah, anu, awak dulu durang ni. Beko nan manguek di bawah kuncinyo. Buliah. Buliah. Ini ndak ado pamer dulu. Ini soalnyo 30 pertamo jadi ampek, pecah 170, 170 dikambang. Jadi banyak 200 labiah. Kok kancang urang tibo gelek main di guru pintu. Gelek tu kan tu itu.